Dibor sarik kaham, bayasong norok jottono no lamsogo. Kha khlaio norok jottono kaham da tongbaina. Tini haino hai jora kaham mankha nogo tongnani. Chikonsa message, chikonsa video ni bisingtwi nongni thani o chikon tete koktun tonnani bagwi uansukha Kaitor o jora kaham rimani bagwi. Belai belai khe Kaitorno hambai, tei norok nai tongnairok nobo belai khe Kaitor hamari khaitong, norok o video no paiyasak nai tongdi. Tinini video belai khe nangkukmani, chwng jara poito khlainai Kaitorno suri lobwi tongnai joto Khristo takhuk bukhukni bagwi, jottoni bagwino o video belai khe nangkukmani. Phiyaba poito khlaiyarokbo jodi poito khlai khe norok o video no norok nai mano, kok kwrwi. Tini sajaknai kok wngkha, o hayungo tongnairok, o chini o prithibi o tongnairok, chwng borok hinjaknairok, chwng tangwi thwinani nangkha. O kokno no tini kisa share khainani hinwi phaimani se. Aboni bagwi phaidi chwng kok cherma digi thanglaiyano. Paithak jora norok nai tongdi, paithak jora jodi norok naiya hwnkhe, chwng tangwi thwinani nangkha, ba chwngno thwinani bagwi da snamkha na chwngno thwiyani bagwi da snamkha, o kokrokno chwng mansukya wngwi thanai. Phaidi hwnkhe chwng yaphang elambakni kok dige chwng kiphil laiyano. Yaphang Genesis o chwng tini nailai khe chwng jera poito khlainairok chwng jottono chwng sai mano. Yaphango swngcharo kuno kwrwi bukcha. Abo Kaitor bini muchungtwino bo je 7 din, ek saptaho o dinni bisingo je pohor, mwnak, sal, tal, athukri, kheto, panthor, twima, twijlang bebak bo khlaibaikha. Tei salsini salo bo tini bwthakkha, tei salo bo kwthar khlaikha hinwi sao. Obo hai kheno o nokha tei o hayungno snamwi bini laibuma chwng yaphango nugo. Je abo snammani yakulo bo tini borok hinwi kaisa swnamkha. A borok hwnkhe kaisa Adam hinwi chwng sai mano. O Adam hinjakmani kaisa abo Hebrew rok jemon borokno chwng jemon Tiprasa rok chwng jemon borok hino, Bengali kok sanai rok jemon manush hino, obo hai kheno o je Adam hinjakmani kaisa Hebrew word bai hinjago, abo kaisa borokno hinmani. Tei o Adam borok hinwi puila swnamjakkha. Adam borok hinwi swnamjakmani yakulo Kaitor nasigwi naikha, bebak mal mata hoite suru kori bebak swnambaikha, kintu o borok bai tongnani kaisa phano bono adjustment riwi maya o Adam, Adam bo riwi maya o posu pakhini bagwi, tei o posu pakhi bo Adamni wngwi je adjustment a jaga environment create khai maya. Obo hai Kaitorni bwskango nukjakkha. Aboni yakulo Kaitor uansukha na, tabuk bini bagwi bo saichung susuk tongwi bo, bo mwchangya, saichung susuk tongwi bo, bo chaya hwnkhe ba bini bagwi kaisa logisong hinwi swnamkha, khoroksa logisong hinwi swnamkha. A logisong khoroksa chubanai hinwi hinjago Elambago Kokborok Bible o chwng naikha hwnkhe. Kintu o chubanai chwng jodi English Bible o jodi naikha hwnkhe abo kaisa helper ni kok a jaga sokbai. Obo hai khe Adam Kaitorni kosol khe swnamjakkha, chwng chwla Kaitorni kosol khe swnamjakkha, tei tini chwng chwlano kosol khe swnamjakkha kaisa Eve hinwi, bono Ebi hinwi hino, bo kaisa bwrwi hinwi swnamjakkha. Chini chwlarokni khaklapni bara bekrengni bekreng sokogwi bahan budul khai dului akhunwi o bwrwino swnamkha. Tei bono bini logisong hinwi tonkha. Khoroknwi takmani swnamjakmani yakulo Eden thaiblwng hinwi Kaitor porikolpona nakha. Eden thaiblwng hinwi tini bo tini swnambaikha. O thaiblwngo kaisa sima phang tei kaisa khai lakmani buphang hinwi, lakmani buphangno khai baganni kwcharo khai tonwi rikha. Tei o je duita swnammani buphang swnammani yakulo kothok kothok naithok naithok Eden thaiblwngo bo kaisa saklai rikha, sima phang bwthaini buphangni bwthaile norok ta chadi, chakha hinkhe norok thwinai hinwi bo abo kaisa declare khaikha. Phiyaba lakmani buphangni bwthaino khai norok chadi, obo chakha hinkhe norok thwiya tei nok mol brum brum tongnai hinwi a jaga kaisa declaration kaisa Kaitor kintu khailiya. Tei a jorao no, a somoio no Kaitor a jorani jottoni slai bandi kwrwng kwrwng chibuk hinwi kaisa snammani manwi a thaiblwngo. O je Adam bai Ebni thani, Ebini thani thangwi yakunwi borokno swngwi kha, "Norokno Kaitor da sa, sa hinba o buphangni bwthaino ta chadi. Chakha hinkhe norok chamani dinino thwinai hinwi da norokno sa?" hinwi swngwi kha. Swngmani yakulo bo saka, "Norok obono chabo norok mungsa wngya, norok thubo thwiya. Norok obono chakha hinkhe norok Kaitor ahaino kotor wngnai, norok Kaitor ahaino sinai, norok Kaitor hai wngsugwi thanai," hinwi borok uansuk. A Setan borokno o kok, o chibuk a kok saka. Tei sajakmani yakulo o je bwrwi khoroksa, o je Ebi hinjaknai, bobo uansukha, o bwthai bwswk se naithok, o bwthai chakhai bwswk se thokno, obo chakha hwnkhe chwng je bwswk Kaitor haibo wngno, borok uansuknani nangkha. Eb o bwthaino khakha, bo niji sakmang chakha, tei bini logisong Adamnobo bo abono charikha. Abo chamani yakulo borok khoroknwinino mokol kiyokkha hinwi chwngno Elambago srai srai khe sao. Aphuru bo khoroknwinino o thaiblwngo tongwi borok sai mankha, chwngba tini khoroknwi se sak langa bla. Hwnwi borok khoroknwi bisingono bokni bisingo, bokni uansukmungo, bokni bwkhao, bokni saklakmako lachimani, kirimani, obo hai khe sense phai sokpaikha. Aboni yakulo salsa Kaitor o thaiblwngo phaikha. Tei Kaitorni je sari manwi yakunwi borok bagan kuna kuni khanani arombo wnglaikha. Aphuru phai Kaitor borokno swngpaikha, "Ani borokrok, norok biyang thangbaikha?" Borok Kaitor bai nukjak rakliya, tamni hwnkhe borok sak langa. Aboni bagwi Kaitor jokhon tei waisa haino bokno ringkha, "Norok biyang thangbaikha?" Aphuru bok huijak twtwi, huijagwi tongwi Kaitorno bok sanani nangkha, "Chwng nwng bai nukjaknani lachio, tangwi hwnkhe chwng tini sak langa wngwi tonglaikha." Phiyaba bok swkangbo sak langa. Kintu jokhon bok tini simapang bwthai chakha, aphuru bok tini mokol kiyokkha. Aphuru Kaitor swngkha, "Nokno sabo salangba norok sak langa hinwi? Nokno ang ta chadi hinwi samanda norok abono chakha?" Aphuru bwrwi uttor rikha je, "Nwng ang bai no, nwng ta chadi hinwi je samani, chwng abono chanani nangkha. Tangwi hinkhai, o chibuk se phaiwi chwngno chai mano hin sakha hinkhai, chwngbo ma chakha." Tei aphuru Adam sakha, "Nwng ang bai baksa tongdi hinwi je swnamwi rimani, bo se ano chadi hinwi sama ba, angbo ma chakha." Obo hai khe o je itihaso chwng nugo. Phiyaba tabuk proshno hwnkhe, nwng nono thwinani jat khe de Kaitor swnamkha, na nono thwiya jat, bahan bwthwini wngwi mol brum brum tongphlaina bagwi de nono swnamkha? Tini chini topic khai abo se. Phaidi, chwng amono tabuk chwng uansuk laiya. Chwng jokhon borok munisyo swnamjak kha, chwngno Kaitor lakma rikha, chwngno hani swnamkha, hani swnamwi chwngno bukhuk bukung twi chwngno lakma dai rikha, chwng borok wngwi kwthang wngkha. Chwng tini o kokthairok chwng tini Bible o mano. Hwnkhe chwng onek somoi salaio, simaphang bwthai chamani bagwi chwng tini somsuk samung khlaikha. A somsuk samung khlaimani bagwi chwng tini majra manjakkha, chwng tini Bible o obo srai srai o kok tongo. Phiya ba takhuk bukhukrok, simaphang bwthai chwng chakha, simaphang bwthai chamani yagulo Kaitor chwngno nukha, chwng sense phaikha, lachina kirina bebak sai mankha, chwng Kaitor hai wngkha. O kok srai srai chwng elambago bo nugo. Phiya ba khajani takhuk bukhukrok, nini ani thani o kaisa proshno. Simaphang bwthai chaui se chwng jodi thwinani lama digino thanglai tongo hwnkhe, phiya ba chwngno hani swnamwi hani takwi chwngno Kaitorni lakma chwngno bukhuk bukung tei daui rikha. Chwngno mol brum brumni bagwino chwngno jodi mwthangnani bagwi jodi bini ekdom pre-plan ba bini planning jodi wngkha hwnkhe, simaphang bwthai chamani yagulo chwngno tangwi o lakmani buphangni bwthaino chwngno chariya. O ani bwsarok, norok tabuk khai thwina wngbaikha. Nokno ang mol brum brumni bagwi se swnammani nok lakmani buphang bwthaino chayaui simaphang bwthai chaui nok tabuk thwinani digi thangwi tongkha. Phiya ba tangwi o lakmani buphangni bwthaino chariya. Yaphang Genesis 3ni 22, 21, 22 podogo chwng naikha hwnkhe nugo. Kaitor aphuru hai hinwi sao, o borokni bwsarok, o je Adam hinjaknairok, o Ebi hinjaknairok, ang tini o je ta chadi himano chaui yakuni chaui paikha, tabuk borokno ang nukha, borok ang haino wngkha, borok ang haino sikha, borok ang haino bujikha. Tei aboni yakulo o je thaiblwngni hoite Adam bai Ibno Kaitor rwkhlainani nangkha, phiya ba je lakmani buphang je Eden thaiblwngo je tengwi tongma, tongwi tongmani o je buphangno kurop chari digi riwi, a jaga kaisa seng swngnai ja chari digi guriwi a thaiblwngno salka bwkhago tonwi rikha. Phiya ba nono ano tini mol brum brumni bagwi se o borokno jodi Kaitor chwngno tago hwnkhe, tangwi tini o simaphang bwthai chamani yakulo bo o je lakmani buphang bwthaino chariyaui a thaiblwngni hoite bokno rwkhlaiwi je jagao Adam songno puila ha bai tago, o haono hao Kaitor kiphilwi rohornani nangkha. Khajani takhuk bukhukrok. Tei o kok bo tongo. Hani swnamjak hao no tongnai, phola khe chini Kaitor bai tongnai. Tabuk proshno hwnkhe, nwng ha bai se swnamjak, nini o ha bai swnamjak o mango, o bahan bwthwio Kaitorni phola, Kaitorni lakma daui chwngno kwthang tonwi rikha, obo khe chwngno mol brum brumni bagwi de chwngno swnamkha. Phiya ba chwng salaio, simaphang bwthai ba simaphang bwthai chamani bagwi chwng tini majra manjakkha, yakhai ba simaphang bwthai chaya phano ba bini kok khwnaya wngwi bini kokno barwi thangmani bagwi chwng tini thwinani nangkha. Phiya ba takhuk bukhukrok, norok o kokno muitu khlai naidi. Kaisa ayang Hebrew chapter bo swijak tongo. Jotto borokno salsa ma thwinai hinwi se sajagwi tongo hwnkhe, chwng tini onek somoi salaio, prai somoino salaio, yaphango chwng tini somsuk khlaimani bagwi chwng tini thwinani nangkha. Phiya ba jodi nwng mol brum brumni bagwino nwng bahan bwthwio nwng jodi mwthangjak, mwthangwi nono tonnani bagwi jodi Kaitor jodi nono swnambo hwnkhe nono tangwi tini o je simaphang bwthai chamani yakulo bo o lakmani buphangni bwthaino nono tini tangwi chariya. Tangwi nono tini bagani hoite rwkhlaiwi nono takmani haono riwi rohornani nangkha. Aboni bagwi se tini o chikon sacha bidini bagwi koktunno cherlainani, koktunno share khainani. Kaitorni je planning, Kaitor je yaphango chwngno tamkhai swnamkha, bini je swnammani bisingtwi chwng tamo thwinai da na thwiya da? O kokno uansuk lainani bagwi se o chikon sacha bidi. Khajani takhuk bukhukrok. Jotto borokno waisa le ma thwinai. Hebrew chapter o srai srai. Phiyaba nwng tini hani swnamjak wngwi jodi nono lakmani buphang bwthaino chari hwnkhe, o je sakmang, o bahan bwthwi gwnang, chwng lakmani buphang bwthai chakha hwnkhe chwng tini sorgo se chwng tini direct thangkhamo. Phiyaba Korin chapter rogo o kok swijak tongo. Kosoi bwchlwi yakhaiba muimasing bwchlwi yakhaiba jesa buphang bwchlwi phano wngthung, mwkhwtwng thaikwthwng bwchlwi phano wngthung. O bwchlwi kolsano nwng jodi hao khiklaiya kaiya hwnkhe o bwchlwi kolsano kolsa tongwi tongnai. O bwchlwi kolsano nwng jodi hao kaiwi rikha hwnkhe o bwchlwi o hao soknai. Hao sogwi akonwi aroni hoite berodom bwsa achai akonwi o bwsa chwngsasa tebo khai bo bwsa barinai. Hwnkhe chwng tini bahan bwthwini swnamjak da, chwng tini lakmani buphang bwthai chawi da chwng sorgo direct thangkamo? Hwnkhe ba chwng thwina se nang thangkamo? Hebrew chapter o o kok bo sajakna nanglak khamo, jotto borokno salsa ma thwinai, waisa le ma thwinai. Aboni bagwi no 1 Korin 15 ni 16, 15 ni 35, 36, 37 podo o kok srai srai tongo. Mai bwchlwi kolsa jodi hao kwlaiwi sogwi jodi berodom naiya khai jodi achaiya hwnkhe bo chwngsasa wngwi maya. Subrai Jisu Khristo chini bagwi Kaitor, bo tini soyong Kaitor twtwi, bo tini songri sajla swnamwi akonwi Aphani kok khwnanai hwnwi bo chwngsasa pohorni bagwi bo tini phaimani, Aphani kok khwnawi, Aphani kok twi tonglangnai hwnwi phaiya kwnwi. Bo chini somchukni bagwi, chini majrani bagwi, chwngno mwthangnani bagwi bo tini o kok o bo tini samung khlai langkha. Phiya bo, bo thwibo mano, bo thangwibo mano. Chwng elambago chwng o kokrok bo Johon chapter o chwng srai srai khe mano. Khajani takhuk bukhukrok. Chwng khe bahan bwthwi gwnang, chwng lakmani buphang bwthai chawi yakno chwng direct sorgo raijo thanai. Na chwng simapang bwthai chama bai chwng tini somchuk manjak kha, chwng tini majra berjak kha, thik ase chwng tini elambago nugo majra berjak kha. Phiya ba simapang bwthai jodi nwng chaya hwnkhe, nwng Kaitorno surina da rwngkha mung, nwng lobna da rwngkha mung, nwng ri chumna da rwngkha mung, nwng porina da rwngkha mung, nwng khaina da rwngkha mung? Simapang bwthai chakha, nini sako joto sense phaikha. Khwichang buphang bwlai suplaikha, kanlaikha. Oboni hoiteno chwng tini o prithibo, o hayungo, o je borok dopharok. Chwng tini siwi, bujiwi, kebo scientist, kebo doctor, kebo engineer, kebo teacher, kebo advocate, chwng tini obo hai wnglai tongo. Chwngno yaphango saka norok erdi. Nokha sakani twi bisingni hayung sakani jotto jib jontu mal mata hoito suru khai obo jotto borok rokni favor o tongnai. Chwng a quality, o gyan, o knowledge chwng bo jagani hoite man. Chwng tini simapang bwthai ni hoite chwng man. Phiya ba elambago sajago, yaphango norok majra khaikha. Somchuk kerongni bagwi se chuktani phan mano 1 Korinto. Takhuk bukhukrok. Pha, Sajla, Phola Kwthar. Pha alada aro Sajla alada tei Phola Kwthar alada. Kintu phiya ba kainwi kaisa. Chwng o bahai kok rogo chwng onek somoi chwng bujiwi maya wngwi thango. Oboni bagwino khajani takhuk bukhukrok. Tinini o kokthaio ang o kokno ang o final ang sanani naio. Chwngno hani jokhon swnamkha, chwngno bahan bwthwi rikha, chwngno phola dawi rikha, chwng kwthang wngkha. Phiya ba o bahan bwthwini mang wngwi chwng tini simapang bwthaino no chwng tini chana nango, kintu bahan bwthwini mang wngwi chwng jodi lakmani buphang bwthaino chwng chakha hwnkhe chwng sorgo chwng bahan bwthwini wngwino chwng hani swnamjak chwng thangkhamung. Phiya ba hani swnamjak hao se tongnai phola kai chini Kaitor tongnai o kokrok tonglak khamung. Pholani jodi mang tongkha hwnkhe, bahan bwthwini mang tongkha hwnkhe pholani bo mang tongo. Bahan bwthwini mang khe o hayung o jaga o. Pholani mang hwnkhe o saka o. Hwnkhe chwng tini bahan bwthwini hani swnamjak mang wngwi chwng tini bahai khe lakmani buphang bwthai chawi chwng sorgo rajyo thangkhamung. Khajani takhuk bukhuk. Kok kotor khe hai. Jokhon Eve bai Adam no swnamkha, a jaga chibuk hinwi Setan no rohorkha. Jokhon Jisu Khristo o hayungo songdiri sajla wngwi bo tini baptisma nakha, a jagao Phola Kwthar bai bo tini kobolwi hasing panthoro twlangjakkha. Jokhon chuknohao Kaitorni bwsarok jokhon meeting achukkha, a jaga bo kaisa Setan hinwi thangwi aro sogwikha. Chwng o kokrokno bujinani belai khe jorao chwng tugwi thango. Aboni bagwino bebak wngwi tongmani, bebak bini muchungtwino wngo hinwi sao. Bebak je Kaitor chongwi tongmani, abo bo chongmani, abo chini protekti thinangni, protekti chini jibono jottoni nangkukmani hinwi chwngno elambago sao. Phiyaba chwng tini bini muchungtwi jodi tongwi maya, bini muchungtwi jodi tongya, hwnkhe chwng tini o koktwi, o kothoma kaham rogo chwng tini sogwi manliya, chwng bujiwi manliya. Oboni bagwino chwng tini ma thwithai. Tamni hwnkhe nwng tini thwiya hwnkhe nwng tini chwngsacha wngwi maya. Tamni hwnkhe nwng bahan bwthwini mang, bwsakni mang, pholani mang wngwi nani hwnkhe nwng ma thwinai. Jemon kosoi bwchlwi kaikha, kosoi bwchlwi sogwi yakunwi bini o je chwngsacha phaio, sokmani yakulo, thwimani yakulo o chwngsacha phaio. Obo hai kheno same chwng tini borok hinjaknai rokbo, takhuk bukhuk rok. Chwng lakmani buphang ya. Chwng simaphang bwthaino chwng tini ma chathai. Phiyaba o lakmani buphang abo bosoro chiknwi khai thaio. 12 bar, 12 mase 1 bosor. Mase, mase, mase kono a jaga gap kwrwi. Abo chwng Revelation chapter o chwng mano. Aboni bwlai rok khai bemuk bebar hamna dopha rokni bagwi hinwi a jaga sao. Aboni bagwino khajani takhuk bukhuk rok, tini chikon sacha o jora mankha. O video no khaiyano hinwi nogo tongma o jora manmani bisingtwi o video no ao sanai nongthani baklaiyano, salaiyano, uansuklaiyano, buji nailaiyano hinwi tini o video o nongni bwskango phaimani. Norok obono paiyasak nai tongmani bagwi Kaitor nongno hamari kuplung khai rithung. Tamni hwnkhe chwng onek somoi chwng bujio, ao simaphang chama bagwi chwng tini somchuk manjakkha. Lakmani buphang chakha hwnkhe le chwng tini somchuk. Lakmani buphang chakha hwnkhe nwng tini sorasori nwng tini o jaga nwng tekto manna se nangya. Nwng sorgo se nwng direct thangsinai. Phiyaba 1 Korinno swijak tongo. Bahan bwthwini jodi mang tongkha hwnkhe abo o ha swngcharni. Tei pholani jodi nwng mang wngnani hwnkhe nwng tini pholani mang ahai khe se nwng ma thangnai. O pholani mang wngnani bagwino nwng tini ma thwinai. Aboni bagwino Hebrew chapter o swijak tongo, jotto borokno waisa le ma thwinai. Phiyaba chwng hinlaio somsuk o je kerongni bagwi chwng tini Kaitorni kok barmani bagwi chwng tini thwinani nangkha. Takhurok bukhurok o kokno uansuklaiyani hinwi no tini o video ni bisingtwi phaimani nokno belai khe hambai. Kaitor nokno hamari khaithung, o kokthairokno nok tei buji mannani bagwi Kaitor nokni sago hamari khaithung. Norok o video no chajagwi tongo hwnkhe norok please like khaidi, subscribe khaidi, comment khaidi. Tamni hwnkhe like, comment jodi khaikha hwnkhe ang encourage barinai, video ni bagwi ang teibo utsaho mannai. Abswk se, aboni bagwi norok naitongnai rokno Kaitor hamari kuplung khe rithung, jottono no hambai. Amen.